welcome back to my YouTube channel. Balik lagi di channel aku, Anna Hertanto. Di video kali ini kita balik lagi di chit chat singkat with si Jenong. Oke, sebelum ke chit chatnya, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke seluruh medsos kalian. Jangan lupa juga diaktifin loncengnya supaya kalian gak ketinggalan video terbaru aku di setiap minggunya. Karena sekarang aku pasti rajin post pagi. Oke, gak usah berbasa-basi. Jadi kita langsung aja ke chit chatnya. Sekarang kita langsung aja ke chit chat singkat bareng si Jenong. Oke, di sini karena kemarin kita udah ngebahas tentang bahayanya si virus COVID-19. Sekarang aku di sini ada PR juga dari video kemarin, yaitu memberitahu kalian etika saat batuk. Nah, kalian pasti penasaran, kok batuk juga ada etikanya sih? Ya, tentu jelas untuk mengurangi penyebaran si virus corona atau virus COVID-19. Nah, di mana etika batuk ini atau etika bersin ini dibagi menjadi 4 bagian. Gitu. Kita bahas satu-satu secara detail supaya kalian paham. Oke? Nah, oke guys, sekarang aku bakal ngebahas poin-poin etika ketika batuk dan bersin. Jadi yang pertama yaitu saat batuk segera tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Yang kedua, jika tidak ada tisu, gunakanlah sapu tangan atau lengan baju bagian dalam. Yang ketiga, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer berbahan dasar alkohol. Keempat, buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Nah, jadi itulah poin-poin atau etika ketika batuk dan bersin. Gimana? Sudah jelas? Nah, yang pertama, kenapa harus pakai tisu? Karena itu tisu itu kan sekali pakai. Jadi kalau misalkan langsung batuk, kamu nggak usah simpan, langsung buang aja. Nah, itu memutuskan penyebaran virus apapun yang sudah kalian keluarkan saat sakit. Terus yang kedua, kalau kalian nggak punya tisu atau apa, pakai aja sapu tangan yang ada di rumah. Itu pun efektif banget. Kalau misalkan kalian udah batuk, langsung simpan di kantong kamu. Terus kalau langsung simpan di saku kamu. Kalau misalkan udah sampai rumah, gak usah dipegang, langsung cuci, rendam pakai deterjen. Jangan lupa juga cuci tangan 6 langkah seperti yang dianjurkan oleh WHO. Pakai sabun ya tentunya. Terus kalau misalkan kalian memang susah banget cari air misalkan atau nggak ada air, bisa pakai hand sanitizer. Tapi ingat, cari yang sudah ada izin BPOM atau ada izin Kemenkes RI-nya yang sudah yang sudah dipasarkan, benar-benar ada izinnya. Kenapa? Karena kalau misalkan yang abal-abal tanpa izin takutnya bahaya banget. Ada juga kan nggak tahu hoax, nggak tahu apa, ada yang sampai meleduk, tangannya tuh kebakar gitu, gara-gara mungkin si isi hand sanitizer-nya itu nggak tahu apa isinya gitu. Terus yang kedua, tolong aku nggak menggurui, aku nggak maksa, cuma aku mengingatkan kalau kalian memang ada sakit batuk pilek, terapkanlah etika ketika batuk dan bersin ini untuk membantu teman-teman untuk mencegah penyebaran virus-virus yang ada di kita, yang orang yang sedang sakit itu. Jadi kita saling sadar aja, saling melindungi, karena keadaan seperti ini memang harus niat dari diri sendiri, nggak bisa kita paksa. Jadi aku saat ini selalu akan bikin video untuk mengingatkan kita semua tentang pola hidup yang sehat dan bersih gitu. Oke, gengs, video kali ini cukup sampai di sini aja. Mudah-mudahan bermanfaat atau berfaedah untuk teman-teman semua atau teman-teman YouTube channel aku gitu ya. Dan kalau kalian suka sama video kali ini, jangan lupa di subscribe, like, comment, and share ke seluruh medsos kalian. Jangan lupa juga diaktifin loncengnya supaya kalian gak ketinggalan video terbaru aku di setiap minggunya. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye!